Hello, meic guaynamei ta sei hei. Puiluan khou naina bammei Haipou Jadonang death place ni, theiloumei kabam, katuang tarou ziloumei kabam tei maansei kaguay rui thay ni bam kan e. Tau ai dingna bammei tuang seng hei Haipou Jadonang tuang tarou, khatni Puiluan Kailuang Guang twna ni kau the. Mi hei maansei ruina zauc ni bam kan e, how ni bam kan e. Kumna asei hei kamei ruina kata phuploumei bam khou e, tabuibui tuang thiak khou sw than bam bo, tabuibui tuang thiak khou takei bam bo twmei ta sei meic guaynamei, aniu Nagamei nunc khatni aniu jati guay zauc ni bammei ta sei tihow thanlou puni the twna kasiamhmei tuang video the, meic guayna zauc chamlou ra kho. Seng the. Gari kabam tang nang na thek sui ri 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 lou nuhmei bam the. Zauc ra kho meic guaynamei. Thingbang ni thay si simei. Thingbang peyna naina bam e. Kumna asei hei mi bam twn hei nganglou lana nangniw khang explore ti swloupui tuang e. Guangna visit swlou khang khatni guangna aniu tuang freedom fighter Haipou Jadonang tuang kamei ta sapphukloumei kabam hei guangna kabam guay ni zauclou o twna mi tuang video hei kasiamhloupui tuang the. November date 1, 2025 khou Bright Way English School Puiluan khou naina bammei nchamna kaguay ruina kapu kapouh swmei freedom fighter Haipou Jadonang ruina kata phuploupui bam khou ngang tang lana sw nthingmei tuang kaganv tei kumna lana bam tuang e, sw than sw thingmei tuang kaganv hei. Kumna asei hei thow kummei mi video zauclouna bammei guay ruina Haipou Jadonang tuang tarou bam zauc ni e twna sa bammei guay tei guangna zauclou nuh the, mi hei kabam the. Mpeyna zaga dai de, nangniw khang mpeyna enjoy sw nuh tuang bam nai e. Ai namlik ti man da the, kabang tei kaibi ganv khou mi thang tei ni mpeyna enjoy swmei bam nai e. Kumna mi kummei tuang dungcna recreation kaganv hei la bam nuh e twna. Kumna tau hei katuang zaga chap chamei hei ngang tangna bammei tuang the. Tau howna bammei hei waiting shed the, kumna mei rui twna Haipou Jadonang tuang tarou kamei ta phuploumei tuang bam memorial stone tian lingthaulouna kasiamh chuilouna bammei tuang the. Compound hei mpeyna khang dai e, ani how gay e. Thingbang daihmei guay ruina gum timei thu mpeyna khang chui rih rimei tuang bamlou kan hei lungai hakmei tuang kabam kummei hei mpeyna khang fresh sw e. Kumna asei hei alau kaguay ni twn hei sw than sw thingna sw khang ngang bam tuang the. Kumna nzianmei chana puna swmei maansei kaguay, Ruangmei, Liangmei, Zemei, Puimei, meic kaguaynamei ta request sw e. Asei aniu pupouc swmei, aniu tuang freedom fighter Haipou Jadonang ta beihloupui bam, phuploupui bam Puiluan Kailuang khou hei nangniw guangpui ganv khou suai mana mi Jadonang ta phuploupui bam khou hei ngakna visit swlou o twmei request tau nipui tuang the. Kumna mi kabam hei ni how gay e tau tiki thu, tau khang sung how gay hian khang village authority khatni Puiluan village rui ni one of the tourist spot sw khang twna madan chuina madan bam e khatni katuang taanv hei katit katina taanv kahouhna bam e twmei tei atuang viewers khatni atuang subscriber guay khou ti ningtow dapui tuang the. Mi hei tau khwan dungpui bam ni, tau leng pek twna sa khou ni tau pek gay gaymei ni mpeyna Pou Jadonang tuang tarou bam khou tian asei Bright Way mei student kaguay, phuam tana bammei kaguay hei tau kham khang twna aniu khuay bam tuang the. Mei taulou lou kan the thingnui kaguay tian. Kage naimei guay tau hei kham liangmei khang twna compound guay hei sw than bam tuang the. Kumna visit sw khang guangmei guay, arammei guay kadai swna nganglou kan ni the. Ramh tulou khatni ramh nangniw phungakmei tuang waste guay ta dustbin ni maintain swlou khang dustbin nai bam the, kumna swchuina swlou tho twna salou nipui tuang the. Mi hei aram kailuang the, aniu zauc the. Kummei zaeng ruina aniu sw thanmei, than thingmei twmei hei thu maru ai liangmei akhat the twmei salou nipui tuang the. Kumna sa alau kaguay ruina hei sw thanna bammei hei meic guaynamei example laa lana mi tuang kabam ta hei ni sw than khou twna meic guayna encourage tuang nipui tuang the. Refreshment tu thau the tau hei singju tam. Gandian. Thingru. Gandian, thingru. Tam swmei guay the. Thin. Tau hei refreshment time nap tu bam de. Sai aniu kailuang sw thanmei guay. Haipou Jadonang tuang tarou bam khou ni na sw thanlouna tau nap tu bam the. Tu bam ni oi. Bai gai dai. Haplou tu. Yes, haplou tanmei guay daw da di he. Okay, very good. Suina tu bam the. Hei, sai ding he. Phang gu do. Tu hap. Hei ding he.